Acha siyeka nini uncemba. Awunamoto, awunabike, awunasport, awunanto. Jola namabhari guys. Jola nebhari nje. Yabona ndimhle? Yabona ndimhle? Oh. Yafuna nje namasilela. Yafuna. Wena nanix. Thani nidlu. Ndoyazi yokuchaya insango, njengoba nje mzako uchaya insango. Chaya insango. Hello mnana. Wawunibona phi lawe yena ndichaya insango number 1. Number 2 hello mlana uyangcola. Ngcola lo mlana kanjani? Hey girl. Hey. Phinde ndazifaka kwiNuva Dam. Hello mnana kanjani? Yazi lo bones. Diphendule bhuti, sorry, diphendule. Khafuna umsebenzi, something. Nice CV. Mangibigeka lo ngwase CV so yi-CV leyo. Come on man. Ndoni lawe uzitsala lawe. Hey, tsala mnana kanjani? Sort your pants. Ish, mama ndiye kurasi lawe. Ish. Then again man. Chill. What the fuck? Ityana ikhechi. Man. Ehlazi into yevo bityana ikhechi. Ityana ikhechi man. Savukechi lazixoxo zomrafu. Ityana ikhechi man. Spoka lenda hleli phansi ngeshadi. Hayi ngela xesha. Rasi sitashona ngomlana man ba. Handiphe man rasi man nantoni namhlanje. Yo ari gcwele yo skunk pepper. Yo izinto Moonrocks mfowethu ngiphethe banda kwazi wena. Hayi andazi. Ethanga la bag yakho. Lwana phathi. Bag yakho yeskunk yo. Yeah, but rasi lena indoni ngokuyona rasi secaleni. Theni secaleni rasi. Ngiqondile wami lona mfowethu. Singiqondile strong too much ngiphethe iphone nje menhloko ethambileyo la. Senjokune kube ngishoba. Akwazi imela mani idenge leni iyasuza nosuzisa le. Iyasuzisa nosuzisa. Yeah, strong. Iphume Jamaica ngithi ngohloko yabo. Iphume Jamaica. Manje khona kuyiphapha the alien kuze ngingayimosha abanye abantu. Mosha majita. Yazi ngifuna umoshakala rasi. Khanike man rasi wami. Ikuse hayri. Khanike man rasi man. Hayri kodwa ke hayri Ari ndako ikisela hayri man. Iyasuzisa rasi. Hayri kodwa ke asinzinja yami. Hayi baba. Blast it man. Touch my blood man. So let's go man. Hayi. Zazobuya rasi. Zazobuya rasi mafakela amashita. Hayri. Abantwana bayitekendisa into yokufeba kuthiwa i-entanglement ifundini ngoku. Mandile lawe khona kwazana ze red table thina soba sathi ingxoxelo lo Bayikawulela ngesikhumbu le. Asumbamba asazi kalona abantu bayafeba. Hayibo bhuti 10 twice. Hayibo bhuti ndoni enhle kuya-understanda mosiba nina ni-employed kukuchita. Jika employment yenu leyo. Usifaka zonke kaloko. Ingxaki yabona SA baba ngathi entanglement male besties kaloko. Entanglement, no entanglement. If I'm satisfied umkamdasa. Hayibo bro, uyafuna uhamba makahambe bro. Exactly, ndazi lo mteketiso entanglement bethuna understand. Kaloko emamtshelo bethuna those people decided ingxaki what this is what you don't understand. Bakwe open relationship. Yeah, if I can open. Hey, mathotsi amashita. Excess sasha man. Hayi excess yani baninzi manje lo. Sefethi ngiphethe wero amashita. Yazi nolo way. Try papushka. Man yapi ngolete ne. A few moments later. Diploma top la wenqonywe i-consciousness ehloko but hey Man kanixelela Khotman kutheni pizza iza ngesquare kodwa yisekile kodwa sitya intriangle. ila kuze velaphi lile papushka
Manje ipapushka. Yabombekisa le papushka. Papushka. Basiyeke bras man. Hey papushka. Too much. Irongo le. Too much lawe. Nanko myumbuzo yimi. Sina mbuzo. Why does your nose run but your feet smell? Papushka. The next day. Zola, hein Zola, hein Soga, hein Zola, Yevura, hein Soga.